Diddeleng, eng Stad mat vill Liewensqualitéit, an där et sech gutt liewe léisst. Fir een Ament oder fir ëmmer. Eis Devise, E gutt Zesummeliewen, dat ass Diddeleng. Eise Stadzentrum ass eng lieweg Plaz, wou d'Leit sech begéinen. Hei fannt Dir d'Niddeschgaass, eis Haaptgeschäftsstrooss mat ville Butteker, Restauranten a Caféen. Vun der Plaz am Duerf, duerch d'Avenue Grande-Duchesse Charlotte, léisst et sech gutt flanéieren a spadséieren. Vum Zentrum aus ass een an e puer Minutten am neie Wunnquartier Lenkeschléi. Eng ideal a roueg Plaz fir Famillen. Hei hutt Dir alles beieneen, déi nei Schoul mat Maison Relais, Spillplazen a Gréngflächen. Iwwregens, de Park Léi ass nëmmen e Kazesprong ewech. D'Quartieren Biereng a Butschebuerg, dat sinn déi ländlech a mëttelalterlech Säite vun Diddeleng. Hire pittoresken an onvergläichleche Charme begeeschtert d'Awunner. An elo geet et an de Quartier Brill, dat ass de fréieren Aarbechterquartier. Déi typesch Haiser sinn e stolzt Spigelbild vun der Vergaangenheet vun Diddeleng. Nëmmen e puer Schrëtt vum Zentrum an de Parken ewech ass den Héichpunkt vun der Multikulturalitéit. D'selwecht wéi de Quartier Brill spillen de Quartier Italien an de Quartier Schmelz eng wichteg Roll wat d'Migratioun zu Diddeleng betrëfft, deen se zu engem ganz liewege Wunnraum mécht. Zu Diddeleng ginn et awer och Projete fir nei Quartieren. Den zukünftege Projet Nei Schmelz ass den neien ekologesche Quartier vun Diddeleng. Op den ale Frichen entsteet en neie Quartier mat engem Mix aus Wunnen, Schaffen a Liewen a verbënnt esou d'Quartieren Italien a Schmelz mam Stadzentrum. Déi historesch verankert Quartieren an déi nei Wunngebidder maachen Diddeleng zu enger moderner Stad, an där et sech gutt liewe léisst.